Walid. Anda kent lliɣ? Dagi, dagi, dagi. Anɛam a ccix, atan wawal ɣur-k. Ur ɣ-tt-id-yeḥka ara bac ad nissin makan Lkehf, u ad nissin أسماء أصحاب الكهف. ما أسماؤهم بالمناسبة؟ Ɛla balek zerriɛa ntaɛ lyahud wa nnaṣara. Walid, tura ma kinin da treggmem. Wali amek i t-id-yenna, zerriɛat lyahud wa nnaṣara, tsetḥiḍ ara ayen, ayen. Yerna ma yella ad xedmeɣ amgarad gar-ak neɣ gar-awen akked lyahud akked nnaṣara, ad tkerkrem a ssiɛqa n Ṛebbi, da teḥnunfem, tkerkrem zdat-sen. Acu, walit s aɣezzi, walit ar ddɣel yellan deg wul-is, atan yuli-d ɣef yiles-is, sel s imeẓẓuɣen-im neɣ sel s imeẓẓuɣen-ik. Amek i d-yenna a Saɛid Buyezri? Yeḥka ara bac ad nissin makan Lkehf, u ad nissin أسماء أصحاب الكهف. ما أسماؤهم بالمناسبة؟ ما أسماؤهم؟ أسماؤهم, yella isem-is, yella, llan yismawen-nsen, ma yella ur ten-tessineḍ ara, Ṭabari yessen-iten a Saɛid Buyezri. Ad k-id-smektiɣ kan. Anida akken dagi. Alors, yiwen isem-is, non, rǧu kan, tagi isem-is. Non, tagi d, surfet-iyi, tagi d أسماء n أهل الكهف. Mačči d tagi i ilaq ad ldiɣ, d tagi nniḍen. Surfet-iyi, surfet-iyi. Ad nuɣal ar أهل الكهف ar deqqal. Di surat Lkehf, اللي هي قصة ذي القرنين. في الدرس السابق انتهينا من قصة سيدنا موسى مع سيدنا الخضر. Teẓram acu yeḍran, neḥka-d. Zizi-s Musa akked zizi-s Lxiḍer, axeḍriw. D acu tamacahut-agi, d acu ɣ-d-tenna tmacahut-agi n Musa akked uxeḍriw, quoi? Amek i d-tenniḍ a Saɛid Buyezri? قصة المتعلم، التلميذ المتعلم، وهو من النبيين ومن أرباب الرسالات. Ṣafi, Lxiḍer-agi d ṛṛasul. D ṛṛasul yifen Musa di tmusni. ومن أولي العزم من الرسل موسى عليه الصلاة والسلام. كيف تأدب مع أستاذه سيدنا الخضر. Yah, zizi-k Lexḍer. Si Lexḍer i yesseɣren Musa. Musa imeslayen akked Ṛebbi. Musa imeslayen akked Ṛebbi, ziɣ yella yiwen qqaren-as zizi Lxaḍir, ziɣ d netta i yesseɣren Musa. أدب موسى. وكيف تعلم منه. Yah. موسى تعلم من الخضر. Belli Musa d yiwen qqaren-as axeḍriw, d netta i t-islemden. وما هي قواعد وآداب التعلم، وكذلك ما هي أصول التربية بالمرافقة أو التربية بالصحبة. Ur ẓriɣ ma tessnem tamacahut-agi n uxeḍriw neɣ akked Musa, neɣ ur tt-tessinem ara, ur tesɛiḍ acu izaden deg-s. Ma k-qqaren axeḍriw-agi, axeḍriw-agi, ur tesɛiḍ acu izaden. D yiwen, soi-disant, ad t-id-neḥku kan akkagi s lemɣawla. Musa yemlal-d yiwen wergaz i t-yesseɣren. D acu i t-yesseɣer? Llant rebɛa tmucuha ḥkan-aɣ-tent-id, amek akken yiwet tikkelt ddan di teflukt. Yuɣal axeḍriw-nni yenna-yas wagi uqbel ad yeqbel Musa ad iteddu yid-s, yenna-yas: acu ɣur-k anda i yi-d-testeqsayeḍ ɣef wayen ara xedmeɣ? Yenna-yas: ttwali kan, ad tḥefḍeḍ, ad tmeyyzeḍ, ttwali s wallen-ik, ad tissineḍ acu s kra n wayen ara xedmeɣ, ur yi-d-steqsay ara, ur yi-d-ggar ara isteqsiyen. Yuɣal yiwet tikkelt, tamacahut n lbabur, ddan di lbabur, yuɣal, isem-is, ifetk-asen lbabur-nni, yeɣreq. Tella tmacahut nniḍen d yiwen akkenni ṛebban-t-id imawlan-is d aqcic d amecṭuḥ, yuɣal yenɣa-t. Tamacahut nniḍen d acu-t akkenni, tella yiwet tmacahut uḥewtiw, ttawin aḥewtiw daxel, aḥewtiw yekkawen. Aḥewtiw yekkawen wwin-t di tecmuxt, amek akken yakulli. Ɣer taggara d acu, yella yiwen, axeḍriw-agi, mi iteddu akked Musa, Musa yettwali-t ibennu yiwen n lḥiḍ. Axeḍriw-nni iwala yiwen n lḥiḍ akkenni iceqqeq akkulli ad yeɣli, yuɣal ad t-ibennu. Yuɣal ɣer taggara, alors, axeḍriw-agi yeɣreq lbabur-nni. Acimi yeɣreq lbabur-nni? Axaṭer iɛeggalen, bab n lbabur-nni, limer ur s-yeɣriq ara lbabur-nni, tili ila wa ad as-d-issawlen ad iruḥ ɣer lfetna. Yella yiwen n sselṭan akkenni, s kra n win yesɛan lbabur, yenna-yas ad truḥeḍ s lbabur-nni, ad tettekkiḍ di lgerra. Alors axeḍriw-agi, axaṭer bab n lbabur-nni d ameɣbun, d igellil, ur yezmir ara, ulamek yerna lgerra i uqerru-s akked uqerru n uxxam-is, axeḍriw-agi iɣreq-as lbabur-nni. Belli han isellek-iten-id si lgerra, acu akka, tamacahut n winna, Beqrur-nni yenɣa belli ur yeẓri amek ara d-yennulfu, yezmer yiwwas ad d-yennulfu, ad yexdem ayen n diri, alors uqbel ad yexdem ayen n diri, yenɣa-t uxeḍriw-agi. Tamacahut-nni n lḥiḍ-nni, n winna lḥiḍ-nni ay ibennu, acimi ay t-ibennu? Axaṭer yella lkenz, ffren, yella yiwen yemmut, yeǧǧa-d arraw-is d igujilen, yeffer lkenz. Ihi, i wakken ad d-iɣelli lḥiḍ-nni, axeḍriw-nni yugad ad d-yaweḍ wass anida ad d-yeɣli lḥiḍ-nni, dɣa ad d-iban lkenz-nni, ad t-akren medden, ur d-ittṣaḥ ara i warraw-is. D annect-nni i yeǧǧan axeḍriw-nni ay ibennu lḥiḍ-nni, i wakken ur iɣelli ara, i wakken yiwwas arraw-is ad ẓren belli yella lkenz n lḥiḍ-nni, d nitni ara d-iṣaḥ, ulac wa ad asen-t-yakren. Ha-tt-an tamacahut uxeḍriw akked Musa. Acu Saɛid Buyeznu ak-yini, أدبه موسى, axeḍriw, Sayidna Lxaḍer, amek akken yakulli, aṭas n lmidad i yuzzlen ɣef uxeḍriw. Netta ur tesɛiḍ acu izaden deg-s, am akka d awen-tt-id-ḥkiɣ. Tamacahut, amek akken i tebna ɣef rebɛa tmucuha, taḥewtiwt daxel tsebbalt, lbabur iɣerqen, yenɣa aqcic, akked ay ibennu lḥiḍ. Musa yezga yeggar-as-d isteqsiyen, yeqqar-as: acimi ara txedmeḍ akkenni, acimi ara txedmeḍ akkenni? Yal tikkelt ziɣ han acimi yella ixeddem akkenni. Tura ad nẓer Saɛid Buyezri acu ara d-yini. Yeɛni, acimi zik lejdud-nneɣ, amek i ttṛebbin, ttawin yid-sen dderya. Ad awin dderya yid-sen bac ad lemden, bac ad ḥefḍen. Ma tiwiḍ ara mmi-k ar ssuq, amek ara yesweq? Taweḍ ɣer lǧameɛ, ssuq, lɣaci, ɣer tejmaɛt. Am akken nehḍer, d wagi l'encadrement igerrzen, d wa, التربية بالمرافقة أو بالصحبة. Nfuk awal f tmacahut-agi n Sidna Musa. Wexxreɣ tura i tmacahut-agi uxeḍriw, ur nesɛi sser, ur nesɛi lmeɛna, tixreɣ seg-s, ḥkuyeɣ tamacahut, tura ssawleɣ tamacahut n bu wacciwen. Ass-agi ad nebdu tamacahut n Di Lqernayn. Bu wacciwen. يبدأ قوله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ويسألونك عن ذي القرنين. أولا، كتب التفسير عامرة بآراء العلماء في بيان شكون هذا ذو القرنين. لا يهمنا أن نعرف فلان ولا فلان، ما نذكرش حتى المقترحات أو الشروحات نتاع المفسرين، خاطر لا تفيدنا كثيرا. Amek لا تفيدنا المفسرين؟ Acu ɣ-d-fessren المفسرين؟ لا يفيدون كثيرا. I kečč acu tenniḍ? Amek Muḥemmed ifesser-d, Muḥemmed yeḥka-d, tura yuɣal wawal n Muḥemmed ur yesɛi ara azal ar ɣur-k. Aniɣ lmufassirin-agi, d acu i sxedmen d amedya? Ɣef wacu ay sennden? Sennden ɣef wayen i d-yenna Muḥemmed, ɣef wayen i d-yeḥka Muḥemmed s lḥadit ṣṣaḥiḥ. Ama di Lbuxari, ama di Muslim. Ad ak-d-ddmeɣ Lbuxari. Ad ak-d-ddmeɣ Muslim, anida Muḥemmed, Muḥemmed di tudert-is yenna-yasen ass-agi yeldi-d umruj. Ad d-iffeɣ Haǧuǧ d Maǧuǧ. D lekdeb. D Muḥemmed حديث صحيح. حديث صحيح belli yiwet tikkelt Muḥemmed yella yeṭṭes, yuɣal yettargu neɣ amek akkenni, yekker-d si tirga, ini d ajeqleb i d-ijeqleb seg wusu, tcercur tidi, yuɣal tenna-yas tmeṭṭut-is: acu, wakka, wakka, acu k-yuɣen? Wakka, tenna-yas ad terjrijeḍ neɣ acu turga? Inna-yas ala, inna-yas ur ttreǧrijeɣ ara, inna-yas yeldi umruj. Tenna-yas ata umruj nniḍen dag. Inna-yas ala, inna-yas am qqareɣ yeldi umruj, tenna-yas acu uṭeṭṭuc yeldin daɣen, terniḍ-aɣ-d aṭeṭṭuc, ddin n Ṛebbi, ddin tineslemt-agi truḥ akk d imerjan, truḥ akk d iṭiṭucen. Inna-yas am qqareɣ a tameṭṭut yeldi umruj. D acu n umruj i yeldin a Muḥemmed? Inna-yas ad yeffeɣ Haǧuǧ akked Maǧuǧ. Inna-yas xeldin-d amruj, ixdem-as-d akka s ddebbuz-agi n telkin, akked wagi yeswaɛdayen medden. Iḍudan-agi, wagi qqaren-as ddebbuz n telkin, ma d wagi ɣer tama-s, wagi winna yeswaɛdayen medden, winna yettmeslayen ɣef medden. Ixdem-as-d akka, isemlal-iten-id akka, ixef iḍudan-is, ixdem-asen-d akka, ini-asen annect-at d amruj. Tura tzemreḍ ad txedmeḍ ixef n ddebbuz-ik akked ixef uḍad-nni-inek yeswaɛdan medden. Izugar medden, winna yezgan, aḍad-nni yezgan yeswaɛd wadi, tadi, wadi, tadi. Semlal-iten-id akka. Annect, ad k-d-teffeɣ à peu près annect, azal n tpyist-nni n 100 duru. Wagi di tudert n Muḥemmed, ḥaditun ṣaḥiḥ, yuki-d si targit, ay tcercur d tidi, tenna-yas tmeṭṭut-is acu k-yuɣen, ay argaz? Yenna-yas yeldi umruj. Yenna-yas zgan ldin imerjan. Tenna-yas d siwa yiwen umruj i yeldin. Yenna-yas am qqareɣ ala. Yenna-yas mačči d imerjan, mačči d wigad-nni, mačči d imerjan-nni i d-lhaɣ. Am qqareɣ yeldi umruj ass-agi. Tenna-yas acu n umruj yeldin? Yenna-yas yeldi umruj n Haǧuǧ d Maǧuǧ. Ur ttɛeṭṭilen ara ad ffɣen. Ur ttɛeṭṭilen ara ad ffɣen, ad ččen akk medden. احنا اللي يهمنا هي الصفات، باش لا تشخص القضية تبقى في شخص اسمه فلان. لا، ما يهمناش. Amek? لو كان ربي سبحانه يبغى يفك التفاصيل، يفك التفاصيل. Acimi ur d-yefki ara ttafaṣil imi nekkni nebɣa ad nẓer ttafaṣil? I wakken ad yettwatebbet belli sɣur Rebbi i d-truḥ, ulac wi yessnen timucuha-yagi Rebbi. Acu Rebbi-yagi ur d-yefki ara ttafaṣil? ورابعهم كلبهم وسادسهم كلبهم وسابعهم كلبهم وثامنهم كلبهم. Acu yurga, acu yeẓra? Yeẓra yeldi umruj. Atiṭuc. Yeldi utiṭuc ad yeffeɣ Haǧuǧ d Maǧuǧ. Acu Saɛid Buzid, twala ma yettreqqiɛ, mačči ad iwet azrem s aqerru, Dhu Lqarnayn, ad d-yini am akken i d-nnan lmufassirin, am akken i d-yenna Muḥemmed, am akken i d-nnan ṣṣaḥaba, ttabiɛin, ttabiɛin, ttabiɛin. Saɛid Buzid yewweḍ-d s Iqbayliyen, a sen-yeqqar, a sen-d-ixeddem la philosophie. Amek i d-tenniḍ a Saɛid Buzid, suref-iyi gezmeɣ-ak awal. خاطر لا تفيدنا كثيرا. احنا اللي يهمنا هي الصفات، باش لا تشخص القضية تبقى في شخص اسمه فلان. لا، ما يهمناش. لو كان ربي سبحانه يبغى يفك التفاصيل، يفك التفاصيل، وغادي يفك التفاصيل. اسمه ذو القرنين، ذو القرنين. أكيد ربي سبحانه. Acimi ur d-yenni ara anwa-t? Niɣ نزل قرآنا عربيا. Tili ad aɣ-d-yefk ttafaṣil, tili ad nẓer. Acu, ad teqqareḍ ur d-yefki ara ttafaṣil, acu yefka-d ttafaṣil nniḍen? Ttafaṣil-agi i d-yefka axir, yif-it limer ur ten-id-yefki ara. Axaṭer ma teɣreḍ le verset 84, la caverne, Lkehf 84, les détails-nni i d-yefka, axir limer ur ten-id-yefki ara, axir limer i ten-yejmeɛ i yiman-is. Axaṭer d ayen ur iqebbel wallaɣ. مكنه، يفكا-ياس من التمكين، من القوة، من العدل، من الصدق، من العمل، من اتخاذ. I Dhu Lqarnayn. Ilaq ad tfehmem belli Dhu Lqarnayn-agi, bu wacciwen-agi, bu sin wacciwen-agi, c'est un prophète, d imceggeɛ n Rebbi, ṛṛasul. كان ينهى عن المنكر والفاحشة. Yerna كان يعامل بالتي هي أحسن. اتخاذ الأسباب، من الصلاح، من الغيرة على نشر الخير في بقاع الأرض، في المشارق والمغارب. وهذا ربما أقوى تفسير. ذو القرنين، يعني يساوي ربي سبحانه باش يملك المشارق والمغارب. Seg yiwet tama nniḍen, llan wigad i d-yennan semman-as bu sin wacciwen, axaṭer iruḥ ar s asammer, iruḥ s amalu. D amalu akked usammer i yuɣalen f annect-nni i yettusemma bu wacciwen, belli bu usammer akked bu umalu. Llan wigad i d-yennan akkagi, si lmufassirin-agi i yugi Saɛid Buyziri ɣer tazwara, ak-yeqqar ur ten-nessexdam ara. Ak-yeqqar xaṭer yal yiwen akken ifesser. D tidet, yal yiwen akken ifesser Du Lqernayn. Acimi ttafasir, yerna yal yiwen ayen i d as-yehwan ifesser-it, axaṭer Ṛebbi-agi-nsen ur sen-d-yefki ara ttafaṣil. Ttafaṣil, ur yeḥwaǧ ara ttafaṣil. Tixir ttafasir as-tɛettɛen n Lbuxari, isem-is, n Lqurṭubi, as-tɛettɛen n Hurayra, as-tɛettɛen n Kaɛb, isem-is winna, Kaɛb Laḥbar, as-tɛettɛen n Ṭabari, n Ibnu Katir. Wala ad d-yefk netta ttafaṣil kan, ad aɣ-d-yeḥku tamacahut, ad nẓer anwa-t bu sin wacciwen-agi, acu yenna, imeslay-d ɣef wayen nniḍen. Ccerq ɣer lɣerb, mara kra flani yekseb-itt, adrar azaɣar. Yefka-yas Ṛebbi lquwwa, yefka-yas Ṛebbi lǧehd, yefka-yas Ṛebbi tamusni, lɛilm, yefka-yas Ṛebbi lḥikma, la sagesse, yefka-yas Ṛebbi leṣlaḥ, yekkes-as Ṛebbi tifenyent. I Du Lqernayn, i bu sin wacciwen, ayagi akk i d as-yefka Ṛebbi i bu sin wacciwen. Yefka-yas Ṛebbi tismin f wayen ilhan, iččur wul-is d lxir, ikreh ccer, iḥemmel lḥeqq, ikreh lbaṭel, يفتح الآفاق المشارق والمغارب. Wagi d lɛaḍim daɣen, a Saɛid Buyziri. Wagi rnu-t ar Xalid ibn Lwalid. Ula d wagi d رجل عظيم. Tigad-agi ṣṣifat محل اتفاق بين جميع أهل التفسير kamel ɣef Di Lqernayn. إذن النبي صلى الله عليه وسلم, inna-yas Ṛebbi subḥanahu Lqernayn. Ayen a Saɛid Buyziri, ayen. إذن Ayen a ssaqaf, llan warrac ur ṭṭisen warrac, aha. Mačči siwa itaɛtuɛen imeqqranen akked tɛtuɛin timeqqranin i yellan, llan warrac a Saɛid Buyziri, setḥi ɣer ccib n leɛmer-ik. النبي صلى الله عليه وسلم, inna-yas Ṛebbi subḥanahu: ويسألونك عن ذي القرنين. Akka i d-yenna. I yesɛan ṣṣifat-agi, umi tecfam, umi teslam, قل، يا محمد، قل. 16 merra win Ṛebbi subḥanahu, جاءت الصيغة ب ويسألونك. Yiwet n ṣṣiɣa fiɛl maḍ, وإذا سألك. Atan ihi, imi d ssu'al lmeṭruḥ. Acimi Ṛebbi ur d-yerri ara tiririt s ttafaṣil? Imi d asteqsi i d-ggaren yemdanen, ad d-ggaren yemdanen isteqsiyen, Ṛebbi yettarra-d tiririt. Acimi ur d-yerri ara tiririt? Acimi ɣer tazwara i d-tenniḍ belli ulac ttafaṣil? Axaṭer teẓriḍ belli à la base yella usteqsi, ɣer tazwara yella usteqsi. Keččini tezwareḍ, txedmeḍ tazwirt, ha? L'anticipation, yessexdem tazwirt i wakken ad yeftu ayen i d as-yehwan, ha? Ṛebbi ur ɣ-d-yefki ara ttafaṣil, axir ttafaṣil ara d-yefk netta. Walakin lbaqi akk fiɛl muḍariɛ. Yeɛni yella wissen d acu d lfiɛl lmuḍariɛ? Tessen jidda-nni yeqqaren la babi d acu d lfiɛl lmuḍariɛ, neɣ jeddi, neɣ baba, neɣ yemma, neɣ wigad akka i tellam dagi tessnem acu umi qqaren lfiɛl lmuḍariɛ. يعني في المستقبل، ويسألونك، ويسألونك. ذكرنا هذا في سنة من السنوات في درس من الدروس، 16 موضع. Anda Nnbi صلى الله عليه وسلم steqsan-t. والسؤال مفتاح العلم. Asteqsi d tasarut n tmusni. Limer d lebɣi ay atmaten, imi d ttafasir, han tadwilt-agi isem-is tafasir Lqur'an Lkarim. Limer d lebɣi ad d-iɣer si Leqran, s kra n wayen ara d-iɣer si Leqran, ad t-id-yessefham cwiṭ cwiṭ. Sima iqqar-d, sima issefham-d. I wayagi ixeddem d acu-t? Amek ara s-tgem isem i wayagi i ixeddem? Neɣ i wayagi i yessexdam? Amek ara s-tgeḍ isem i wayagi i yessexdam? Netta-nni limer d lebɣi, d netta i s-igan isem i tedwilt-agi-ines, isemma-yas tafasir n Lqur'an Lkarim. Limer d lebɣi, s kra n wayen ara d-yini di Leqran s taɛrabt, ad aɣ-t-id-issefhem s teqbaylit. Yerna s teqbaylit, ay akken i t-id-tenniḍ, d winna i d ttefsir. Axaṭer taɛrabt-agi ziɣ teḥwaǧ ttefsir, ma yella d taqbaylit ur teḥwaǧ ara ttefsir. Ay akken i t-id-tenniḍ, akkenni. Amcic, isem-is amcic, mačči maɛu. Taqbaylit ur teḥwaǧ ara ttefsir. Taqbaylit ini-t-id, yeččur wallaɣ. Acu ay atmaten, ay atma neɣ ay yessetma, ayagi i ixeddem, ur tezmireḍ ara ad as-tsemmiḍ tafasir, eg-tas isem. Ih, win iḥercen deg-wen, nekk ur ufiɣ ara isem ad as-geɣ i wayagi ixeddem wergaz-agi lɛali. Acu kunwi ahat llan wigad iḥercen deg-wen, d irgazen d tilawin, eg-tas-d isem i wayagi ixeddem. Netta is isemman i tedwilt-agi-ines ɣer tazwara, tafasir n Lqur'an. Dɣa ma yella d ṣṣeḥ akkagi d tafasir. Yenna-d Ṛebbi subḥanahu, matalan, fi ṣiɣat lwaḥid, anda d-yusa lmaḍi, bi fiɛl maḍ: وإذا سألك عبادي عني fa. Nenna-d belli fa-yagi, di taɛrabt, تفيد التعقيب مع الفورية بلا تراخي. Fa. Ɛla ṭul, them them. Fa. Mačči am wa, lwaw-agi ḥerf ɛeṭf, mim netta ḥerf ɛeṭf, am ثم. Tfehmem? Am fa. ولكن ثم تفيد التعقيب، تفيد الترتيب. I tura d ddurus n lluɣa lɛarabiya ad aɣ-txedmeḍ dagi, neɣ ad tmeslayeḍ ɣef wacciwen, meslay ɣef wacciwen. Iwa d ddurus n lɛarabiya, eg-asen tadwilt i tikkelt nniḍen, xdem-asen-d d acu d ḥerf lǧar, ssukun, lhemza, ccedda ur k-teffeɣ, xdem-asen-d tikkelt nniḍen. Mačči ass-agi. Aniɣ tetteḥwiǧeḍ lweqt i yisental-inek. Aniɣ yal tikkelt teqqareḍ-asen ulac lweqt, ulac lweqt. Acimi ma tettmeslayeḍ ɣef wayen nniḍen? Mmeslay ɣef usentel. Ma d ddurus n lluɣa lɛarabiya, anef-asen ar tikkelt nniḍen, ar tadwilt nniḍen. ترتيب مثل fa، ولكن تخالف fa في كونها مع التراخي. Fa. Juste. Tfehmem ay Iqbayliyen acu akk i d-yenna tura s taɛrabt? Tfehmem? Yella wi fehmen? Yella wi fehmen ttaraxi, lfa fi lfa, lwaw, winna d lwaw, lfa, ttaraxi, tfehmeḍ? Yella wi fehmen deg-wen acu d-yenna? Ma yella ur telliḍ ara, ma yella ur teɣriḍ ara taɛrabt akken iwata, tzemreḍ ay Aqbayli i wayagi, tfehmeḍ ay Aqbayli i wayagi d-yenna? Limer ad tt-netti ɣer tin akkenni ɣef 100, acḥal? Acḥal i ifehmen dagi? Aql-aɣ dagi deg wacḥal yid-neɣ? Aql-aɣ di 210 neɣ di 15. Acḥal i ifehmen? Ula d wigad yessnen taɛrabt, asmi qqaren llan ḥercen di taɛrabt, ahat seg wass-nni ar ass-agi ttun. Aniɣ tlaq la pratique. Ayen teǧǧiḍ, qqaren-as s teqbaylit, ayen teǧǧiḍ ad k-yeǧǧ. Ass-agi llan hna uɣalen d irgazen, asmi llan qqaren d imecṭaḥ, llan ẓewren di taɛrabt, ssnen lqawaɛid lɛarabiya, n nneḥw, ṣṣerf, lbalaɣa, wadi, ssnen akk ayagi. Acu, seg wass-nni ar ass-agi, ttun. Ula d wigad-nni a Saɛid Bouizri, ayagi d-nniɣ ulac wi t-ifehmen, ulac aqbayli i k-id-ifehmen. Siwa ibadisiyen, ahat ibadisiyen ad k-id-fehmen. Juste après, ثم, من بعد مدة تكون طويلة بعد التراخي، مع التراخي. Wigi ḥuruf lɛeṭf. الواو تفيد مطلق الجمع. Atan iserreḥ, iserreḥ d tafasir n Lqur'an ay txeddmeḍ, mačči d ddurus n lɛarabiya. Mačči d lqawaɛid ad aɣ-txedmeḍ dagi. Acu nekk ẓriɣ, kečč teẓriḍ a Saɛid Buzidi, acimi txeddmeḍ ayagi? Ad txeddmeḍ ayagi, wakken ad iɛeddi lweqt. Axaṭer limer d lebɣi tamacahut-agi, limer d lebɣi ad asen-d-tiniḍ ansi d-yekka wayagi. Wi i d-yeggaren isteqsiyen. Axaṭer le verset-nni yebda-d s usteqsi. Tili ad aɣ-d-tiniḍ, limer tesɛiḍ dɣa d ṣṣeḥ nniya deg wul-ik, limer dɣa d ṣṣeḥ tebɣiḍ ad d-tiniḍ tidet tineslemt, acu yellan, ad issinen Yeqbayliyen anwa i d Muḥemmed, d acu i d as-d-yeḍran i Muḥemmed di tudert-is, ukud imeslay, wi d as-d-yegren isteqsiyen, tili ad aɣ-d-ḥkun tamacahut Iqurayciyen i d as-d-yewwin isteqsiyen. Tili si tmacahut-nni ara d-tkecmeḍ ar sayagi fayeg tebɣiḍ ad tmeslayeḍ. Acu, tamacahut-nni Iqurayciyen i s-iqqaren i Muḥemmed, kečč mačči d nnbi, xdem-aneɣ-d lmuɛǧizat ad nwali ma d nnbi, ulac, yesṭuqqut awal et tout, tḥerṣ-iten tegnit, armi ilaq ad ruḥen ad cawren uwdayen. Seg i d-cawren uwdayen, uwdayen nnan-asen, hnan isteqsiyen i ten-issnen siwa lanbiya, siwa rrusul i izemren ad d-rren tiririt fell-asen. Yerna dagi, deg wawal-agi i d-nniɣ tura, yella wugur. Axaṭer udayen-agi sɛan isteqsiyen, siwa ṛṛusul, siwa les prophètes i yesɛan tiririt fell-asen. I nitni s timmad-nsen sɛan tiririt ɣef isteqsiyen-agi d-gran. I nitni c'est des prophètes. Acu win yuran ayagi, ur yeẓri ara acu yura. Ur yeẓri ara ad d-yaweḍ 2023, 2024, 2020, corona, ur yeẓri akk ad d-yaweḍ akk wayagi, kullec ad yekfel, s kra n wayen yellan di tasilt, yessuli-t-id uɣenǧa. Xaṭer ur ẓriɣ ara ma yella tfehmem awal-agi, gren-as-d isteqsiyen i Muḥemmed, isteqsiyen-nni i yessnen tiririt fell-asen, siwa ṛṛusul, siwa lanbiya. Ihi, i nitni d-igren isteqsiyen-agi sɛan tiririt fell-asen. D acu-ten isteqsiyen-agi? Yiwen gar-asen d Du Lqernayn, bu wacciwen. Yerna Muḥemmed ur d-yerri ara tiririt. Wwin-as-d tlata isteqsiyen sɣur wudayen. Nnan-as ad aɣ-d-tiniḍ ɣef Ahlul Kahf. Arrac-nni irewlen, d imasiḥiyen rewlen, winna i ten-iḥekmen yebɣa ad ten-iṭṭef, ad sen-ikkes aqerru. Tessnem akk tamacahut-nni, acu ad nuɣal arma d ɣur-s. Asteqsi, nnan-as, init-as i ṛṛasul-agi Muḥemmed-agi-nwen, ad awen-d-yeḥku tamacahut-nsen. Tettwabdar-d, tettwassen, ma yella dɣa d ṣṣeḥ d nnbi, ad awen-tt-id-yeḥku tmacahut n warrac-agi irewlen ɣer daxel n lɣar. Asteqsi wis sin, d Du Lqernayn, bu wacciwen. Nnan-as, init-as ad awen-d-yeḥku tamacahut n bu wacciwen i d-iruḥen seg umalu s asammer, iruḥ seg usammer, yuɣal s amalu, awi territ. Ger umalu d usammer. Ulac amḍiq yeǧǧa. Daɣen nnan-asen, init-as ad awen-d-iḥku tamacahut-is, akked usteqsi aneggaru d acu-t, d asteqsi n tudert n ṛṛuḥ. Amek ara d-nnulfu seg ara yemmet wemdan, axaṭer amdan ad yemmet, aksum-agi, tafekka-agi ad tt-yečč wakal, ad tuɣal d akal. Ma yella d ṛṛuḥ, tudert, amek ara d-nnulfu d adakin? Ma yella ad tesɛu tafekka, ma yella amek ara tili a Muḥemmed? Tlata isteqsiyen, mi d asen-id-wwin, ulac tiririt fell-asen. Muḥemmed yenna-yasen ulac tiririt. Tamacahut-agi tessneḍ-tt a Saɛid Buyzri. Limer d lebɣi ad aɣ-tt-id-teḥkuḍ, ad tt-nissin sɣur-k. Kečč i d limam, kečč i d ccix n lǧameɛ, testufaḍ i tmucuha. Aniɣ testufam i tmucuha, tḥemmlem timucuha, tɛecqem di tmucuha. Ddunit-nwen akk d tamacahut. Tili ad aɣ-tt-id-tessawleḍ, ad tt-nissin. Yerna atan tkecmeḍ ad teqqareḍ tamacahut n Du Lqernayn, atan ur teqqimeḍ ara di Du Lqernayn, imi truḥeḍ ɣer ddurus n lɛarabiya, ḥerf lǧer, ḥerf ssukun, wadi, lhemza, ccedda, lmim. فاء تفيد الترتيب مع التعقيب. Et ça continue. ثم حرف عطف تفيد الترتيب. Et ça continue. لذلك ربي سبحانه كي قال على الموت، إيه، أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. صح ولا ماشي صح؟ I Du Lqernayn-nni f aygi i d-tebdiḍ awal, ɣur-i d-terriḍ. Du Lqernayn a Saɛid Buyzri. Nefhem taɛrabt-agi tura? أماته, yemmut umdan, acu ad s-nexdem? Ad t-nexdem congélateur? Non. Ad t-neǧǧ aseggas, ɛamayen, 3 snin? Jamais. لا يجوز. Ayɣer? Xaṭer Rebbi yenna-d fa. Fa-agi meɛna juste après. Xdem-as lecɣal, seggem-it akk, gerrez-it akk, dir-lu ccɣel, وبعدين قول له عندك rendez-vous. I tura limer ad tḥettbeɣ akka fell-awen, d netta kan ara yettmeslayen. Mačči ad d-terrem. Mačči ad yezzi wallaɣ-nwen. Mačči ad yi-d-teǧǧem dagi weḥdi. Tura limer ad t-ǧǧeɣ akka, atan wagi d limam Saɛid Buyzri, وما أدراك Saɛid Buyzri, d limam ameqqran, d netta ay d udem n tineslemt di tmurt n Yeqbayliyen, ɣer Yeqbayliyen. I tura limer ad awen-t-ǧǧeɣ akka, d netta kan ad d-yettmeslayen, nekk ad ssusmeɣ akka azal n 5 dqayeq. Amek ara teḍru? Mačči ad d-afeɣ iman-iw weḥdi dagi? Mačči ad truḥem ad trewlem akk, yerna ad ilin gar-awen wigad ad d-yerren. Ad temmuqqem ɣer taggara, ad temmuqqem, ad tebɣum akk ad d-terrem. I bu wacciwen-nni i d-yettwabedren ɣer tazwara, anida yella? Ahat limer ɣef winna fi ɣ-d-ismeslay, ahat aql-aɣ nessaweḍ 40 neɣ 50 000 personnes. Limer d tidet, limer Saɛid Buyziri, d tidet ad aɣ-d-iḥku tamacahut d ttafasir n Leqran, d ttafasir akken iwata, tili ahat ur nettɣimi ara di 200 personnes, ahat tili ad nessaweḍ 1 million. Ahat 1 million, limer i tt-id-iwwi di ṣṣwab. Acu imi d tmesxir ay tmesxir, wa ara yeqqimen. Wa ara yeqqimen, tulli, ha-s-an ad susmeɣ kan snat dqayeq, ad nẓer, ad nẓer. F leqber mɛa Munkar wa Nakir, un rendez-vous important. Ma terratihc, parce que terwi fell-ak. Amma d nnucur, nnucur yawm lqiyama. Ṛebbi qal: ثم إذا شاء أنشره. ثم yagi تفيد التراخي. Cḥal leqrun, لا ندري. Ṛebbi subḥanahu mi d-yenna: وإذا سألك عبادي عني فإني، fa تفيد الترتيب، إذن Ṛebbi subḥanahu سيستجيب. Faqaṭ, nekkni nettḥar, tafeḍ yiwen ak-yini dɛiɣ ur d-yeqbil ara. Mi Ṛebbi yefka-d lweɛd, iweffa. Ahat ma yeǧǧa-t i laxert i xir. U Ṛebbi iqbel-d: فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Ṛebbi ijaweb-d, walakin لم تظهر, ur tt-nwala ara kan. D acu lɛebd ma yettḥar, dinna ahat ad t-iffeɣ leɛqel. Ṛebbi subḥanahu, di l'ayat tiyaḍ akk: ويسألونك عن اليتامى. Tfehmem neɣ ur tefhimem ara? Mačči ad tebɣeḍ, limer ad tesleḍ akka 5 dqayeq d netta kan, mačči ad tekkreḍ ad tewteḍ aqerru-k ɣer lḥiḍ. Ma yella ad tḥettmeḍ ɣef yiman-ik belli ulac akkagi, anegzum-agi ad t-id-gezmeɣ akkagi, wakken ad yesteɛfu ciṭ wallaɣ-nwen, limer ad awen-t-ǧǧeɣ 5 dqayeq, yerna kunwi ad tḥettmem ɣef yiman-nwen. Ad s-tinim arǧu, ad s-nsel akka xerṣum 5, 10 dqayeq. Mačči ad tebɣuḍ ɣer taggara ad tewteḍ aqerru-k ɣer lḥiḍ. Seg wakken ur tfehmeḍ ara, ur tfehmeḍ ara acu i k-d-yeqqar. Yak d-ittmeslay s taɛrabt, amek akkenni, d awal n teqbaylit, 10 s taɛrabt, lḥerf, lhemza, ccedda, ssukun, nnaḥw, ṣṣerf, tterxix, amek akken akk t-id-in, ttaraxi. Ata, sel. ويسألونك إلى آخره. Aṭas, 15 mawḍiɛ. Bac ur nṭewwil ara, ندخل مباشرة في الموضوع. ويسألونك عن ذي القرنين، يعني يا رب. Tɛeṭṭleḍ bezzaf. Bezzaf. Limer d lebɣi, si llina i nettraǧu ad tkecmeḍ ɣer Dhu Lqarnayn, tbedreḍ-t-id, tura truḥ txedmeḍ-id le tour du monde-nni qqaren, tuɣaleḍ-d armi d tura. Limer terniḍ cwiṭ. Yerna ula tura, daɣen iban kan akkagi ad d-tafeḍ ayen deg wayeg ara temmɣeḍ, daɣen ruḥ a Saɛid, ruḥ! Daɣen ad teṭṭfeḍ uccen deg uɛerqub. رسول الله, seqsan-k-id f Dhi Lqarnayn. قل سأتلو عليكم منه ذكرا. Ih, neḥku. Atan yusa-d lǧawab, وحيا. Xaṭer Nnbi صلى الله عليه وسلم ur yessin ara Dhu Lqarnayn, ur t-yessin ara aṣlan. Melmi d-yusa? Di la période anda, après Sidna Ɛisa, qbel Sidna Muḥemmed. Din i d-yusa lmalik ṣṣaleḥ-agi, lɛebd ṣṣaleḥ. Ɛebd ṣṣaleḥ, twalam, tekka fell-as, ɛebd ṣaleḥ, Dhu Lqarnayn, ɛebd ṣaleḥ. Nna Dhu Lqarnayn. Naɛam. Di lweqt, di la période i d-yusa. Yeɛni بعد عيسى وقبل محمد عليهما الصلاة والسلام. Yenna-yas: قل سأتلو عليكم منه ذكرا، يعني وحيا، عن طريق الوحي. Ihi d ṛṛasul. Imi d lweḥy, ihi d Ǧebril i d-yettruḥun ar ɣur-s. Acimi ur d-qqarem ara عليه الصلاة والسلام? Tura, dayen, tura yettwabeggen. Ha, tura ibeggen-it-id. Amek i d-tenniḍ a Saɛid Buyziri? D lweḥy i d-yettruḥun ar Dhu Lqarnayn. قل سأتلو عليكم منه ذكرا، يعني وحيا، عن طريق الوحي. وهذا من الغيب، من الغيب، وحيا، عن طريق الوحي. قل سأتلو عليكم منه ذكرا، يعني وحيا، عن طريق الوحي. وهذا من الغيب، من الغيب الذي لا يعلم. Ur nesɛi ara ansi ɣ-d-kkent lmeɛlumat-agi, les données-agi, ما عندناش. Aucune source. Yiwet la source, d acu-tt? D lweḥy. Lidalik lɣayb mačči ayen neẓra, ayen nwala i d tidet. Xaṭi. Illa wayen nwala, d tidet, illa wayen ur nwala, d tidet, mi ixebber-aɣ-id Ṛebbi neɣ Nnbi, صلى الله عليه وسلم. C'est simple. Fkiɣ-d amedya. Fkiɣ-d amedya-nni n waḍu, aḍu. Tettwaliḍ aḍu? Tettwaliḍ aḍu neɣ tettwaliḍ ara? Tettwaliḍ ara. Acu tumneḍ yella? Les arguments, les bac plus 5 ibadisiyen. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. Ifka-yas Ṛebbi asbab ttamkin. Asbab ttamkin. Ama d lɛilm, d tamusni, ama d ṛṛay, الرأي السديد. Qqaren-ak yiwen, nnan-as: "Ad k-nefk adrim neɣ ad k-nefk ṛṛay?" Ini-as: "Fket-iyi ṛṛay." Xir win yesɛan ṛṛay yelhan, ɣas ur yesɛi ara adrim, ṛṛay ad d-yawi adrim. Walakin win yesɛan yir ṛṛay, ula ma tefkiḍ-as adrim, ur yessin ad ten-ijiri, ad ten-id-yaf iman-is, ad yuɣal d ulac. Lidalik ccaɛir yenna-d. Tura, ha, tura i tessurfem, ad awen-d-ttḥettimeɣ, mačči d axaṭer bɣiɣ neɣ s liser. Ala, i wakken kan ad nbeggen d acu ḥekkun di leǧwameɛ-nsen, acu f ay ttmeslayen di leǧwameɛ-nsen, acu yettmeslay Saɛid Buyzri. Yerna am akka twalam, ulac wi izemren ad as-d-iger asteqsi. Dinna d umatu. Ad as-yini: "Rǧu a ccix, amek, tagi neɣ tagi?" Ulac. Aql-aɣ d nekkni ad nxeddem siridat. Ɣer taggara ad neldi amikru, win yebɣan ad d-yessiwel, ad d-yini, ad d-yefk tikti-s, ad d-yini awal-is, ad d-iger asteqsi, ma yella d nitni ma ttmeslayen, ulac wa ara d-igren asteqsi. Tumnem s wayagi, akka, ma yella akka i teddun lecɣal, ma yella akka i teddun lumur. Ad d-imeslay yiwen, d netta ara yeṭṭfen ṛṛeḥba n wawal, si tazwara arma d taggara, syin akkin ugaden iḥeḍren akk dinna, ulac wa ara d-igren asteqsi, ulac wa ara d-yinin, imi d-yenna netta dayen. Netta-nni mačči akka, netta-nni mer d lebɣi, iruḥ-d ɣer lǧameɛ, ixdem-asen-d dders, neɣ yeḥka-yasen-d timucuha, imdanen ad d-gren isteqsiyen. Wissen acimi ulac isteqsiyen? Ahat kunwi teẓram ayen. الرأي قبل شجاعة الشجعان هو الأول وهي في المحل الثاني. شاعر الحكمة أبو الطيب. Lmeɛna-is, ini-as ṛṛay yezwar lkuraj, yezwar. Nniɣ-awen daɣen ad d-yaf Du Lqernayn, nniɣ-awen daɣen ad d-yaf ayen deg wayeg ara yemmeɣ, daɣen daɣen ad truḥ akk deg winna, atan, han yufa-d tawwurt anida yekcem daɣen. Tura nruḥ a Du Lqernayn, am akken i s-qqaren, ruḥ ay aɛrab ar tafsut. الشجاعة. Ṛebbi yefka-yas asbab ttamkin, am akka d-nniɣ, علما ورأيا وصلاحا وقوة وجندا وحكمة إلى آخره. في الأرض, di lqaɛa n Ṛebbi kamel, xaṭer nenna-d imlek المشارق والمغارب. لذلك لقب بذي القرنين. وآتيناه من كل شيء سببا. Yeɛni mkul ḥaǧa yefka-yas Ṛebbi luṣul-ines, luṣul. Tefkiḍ-aɣ ura ṭṭis n warrac, ura ṭṭis n warrac, ur ẓriɣ ara di lǧameɛ-nni wi iḥeḍren akk dinna. Acu? Luṣul-ines, luṣul. Annaɣ-as, kkes afus-ik, kkes afus-ik, syin, llant lxalat dagi, atta dagi xalti. Atta dagi xalti Safardi, kkes afus-ik syin. Acu? Ha? Mačči arma nenna-d, iban kullec. Semḥet-iyi, zik amek xeddmen? Mačči as-yefk nneɛma, as-yefk amger. As-yefk lmaɛun. Atan tura, atan yufa-d tawwurt nniḍen, amger, lmaɛun, asaɣur, amger urumi. Tura truḥ akk daɣen di tfellaḥt. Tayuga, ad t-isseḥfeḍ amek ara yekrez, yekfa wawal. Yekfa wawal. Mi d-yusa unebdu, as-iɛelleq tabanta, as-yefk amger, as-yini tbeɛ-iyi-d. La pratique, ɛla ṭul. Après yuɣal d afellaḥ, c'est bon. Walakin afellaḥ, Acu ixeddem? يتخذ الأسباب. Ad yezreɛ, ad yekrez, ad yerju bab. Atan ihi, heggit-d, ddmet-d ciṭ n wemru, ciṭ n lkaɣeḍ, ad yeffer lkaɣeḍ, ad tarum akk, ugad kulli iḥemmlen akk tafellaḥt. Aṭas akk ara tissinem ɣef tfellaḥt. Du Lqernayen-nni ar tikkelt nniḍen, ad d-tuɣalem tikkelt nniḍen, ad wen-tt-id-yekfu. Bab igenwan, jamais nwala afellaḥ yessemɣi-d nneɛma. Ṣafi, الإنسان ينشط في عالم الأسباب. Ṛebbi subḥanahu yefka-yas luṣul. Dayen, وآتيناه من كل شيء سببا. فاتبع سببا. في حفص، فأتبع سببا. في حفص. Meɛnetha لم يكن كسولا. Ixeddem, ixeddem. Mačči d win yettrajun nneɛma ad d-teɣli seg igenni, i Du Lqernayen. Lxir ad d-yas mebla leɛtab, mebla tidi. U lḥadit i d-yenna uqbayli, necfa-yas, ur t-nettu ara, win yebɣan seksu. Amek, amek? Lḥadit n uqbayli. Daɣen tagi d tamezwarut. Lḥadit n uqbayli. Ṣafi, yella lḥadit nnabawi, yella lḥadit lqabayli. Ihi daɣen sya d asawen, ihi daɣen ad as-necfu. Netta yella, netta lḥadit lqabayli. Saɛid Buyzid akka i d-yenna, amek? U lḥadit i d-yenna uqbayli, necfa-yas, ur t-nettu ara, win yebɣan. Isem-is uqbayli-agi, netta, amek nesɛa yiwen n Lbuxari dagi ɣer-neɣ, ur neẓri ara. Isem-is uqbayli-agi yettarun lḥadit. I kunwi yella wi tessnem yettaru lḥadit lqabayli? Acu d-yenna lḥadit-agi n uqbayli? Seksu s wudi, akka alma tḥefḍem a les jeunes, ad tettɛawadem lemtul-agi alma kecmen allaɣ-nwen. Annaɣ ya, anda ɣa tekceḍ afus i tsebbalt. Les jeunes, les jeunes, akka awen-iserwu awal-agi, alma tḥefḍem awal-agi. Amek a Saɛid Buyziri? Annaɣ ya, dagi fak tkerseḍ lbunya. Ur yewwi, annaɣ a Saɛid Buyziri, yif-it limir i t-id-tenniḍ kan akken nniḍen, mačči arma tenniḍ les jeunes-agi. Amek? Ay aḥuddu, ay aḥunnu, ay yali wass ɣef teqbaylit. Dayen isers akk lemkaḥel. La, wigad akk iqeddcen akk ɣef teqbaylit, c'est bon. Dayen tefra i Saɛid Buyziri, atan il s'attaque à la jeunesse, hein. Il va prendre la jeunesse en charge. D netta ɣa sen-islemden taqbaylit s lḥadit lqabayli. Amek a Saɛid Buyziri, suref-iyi gezmeɣ-ak awal. Akka alma tḥefḍem a les jeunes, ad tettɛawadem lemtul-agi alma kecmen allaɣ-nwen. Ay agad Ṛebbi, ay agad Ṛebbi, ay agad Ṛebbi, les jeunes-agi. Muqel, muqel, kemc taqadumt-is am tkermust, les jeunes-agi. Ay a Saɛid Buyziri, tesseḍsayeḍ acek-ik, kan siwa lxiq. Amek a Saɛid Buyziri, amek asen-txedmeḍ i warrac-agi ad d-yettnekkaren? Saɛid Buyziri yesɛa la solution. Yesɛa la solution deg ufus-is i la jeunesse-agi. Il a des solutions à proposer pour cette pauvre jeunesse. Ziɣ mačči yiwen n Ḥamid Kugu i yellan, ziɣ d Ikuguten akk-nni, a ddin n Ṛebbi, ur neẓri kan si zik-nni. Tili seg wasmi yebda internet akk nner d ccɣel, acḥal n temɣarin i ixaqen msakit, ta tehlek rrumatis, ta tehlek la drogue, ta tehlek. Tili d tiwaksiwin n lxaq, ssiɛqa Ṛebbi, acu ɣ-yeǧǧan armi 2020. Tili si zik-nni kan yebda internet, les années 95, akkenni, 95, 96 i yebda internet. Tili seg imir-nni kan, imi tilivizyu ur nesɛi ara, ṛṛadyu ur nesɛi ara, tili d kunwi ara nerr d ccɣel si zik-nni. Ih, da ɣ-iṛuḥen. Amek i d-tenna Saɛid Buyziri, la jeunesse, la jeunesse-agi awen-isseḥfeḍ les proverbes, les citations kabyles. Amek? Mačči d awal-agi i yelhan neɣ i diri. D tagallit-agi yeggul, yeggul Saɛid Buyziri di la jeunesse kabyle. Amek a Saɛid Buyziri? Suref-iyi. U lḥadit i d-yenna uqbayli, necfa-yas, ur t-nettu ara, win yebɣan seksu s wudi, akka alma tḥefḍem a les jeunes, ad tettɛawadem lemtul-agi alma kecmen allaɣ-nwen. Ay aḥuddu, ay aḥuddu ɣef teqbaylit, yuli wass, yuli wass, tiɣratin a tilawin, tiɣratin a tilawin, yuli wass ɣef teqbaylit. Yeggul Saɛid Buyziri di la jeunesse-agi, la jeunesse-agi tamecṭuḥt. Akka alma tḥefḍem a les jeunes, ad tettɛawadem lemtul-agi alma kecmen allaɣ-nwen. Ay aḥuddu, ay aḥuddu. Amek? Lemtul-agi alma kecmen. U lḥadit i d-yenna uqbayli, necfa-yas, ur t-nettu ara, win ibɣan seksu s wudi, akka alma tḥefḍem a les jeunes, ad ttɛawadeɣ lemtul-agi alma kecmen allaɣ-nwen. Wa s-inin medden a sidi, ilaq ad icrew tidi. Wi bɣan seksu s wudi. أتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. انطلق. إذن ذو القرنين تحرك. انطلق. إذن الرسوم المتحركة n zik, tettwaliḍ. فانطلق، فتحرك ذو القرنين. مدمر رقم 1، أين أنت؟ Amek a Saɛid Buzidi, فانطلق. حمئة ووجد عندها قوما. انطلق. إذن ذو القرنين تحرك. بدأ يتخذ الأسباب. Cuf a sidi. Yefka-yas Ṛebbi l'uṣul, yefka-yas Ṛebbi akk ayen umi teslam, walakin ur yeqqim ara. Yesɛa tismin i t-issawḍen bac ad iṛuḥ ad yefteḥ, ad yencer lɛedl, ad ikkes lkufr. كان يغزو. Ula d wagi ad fehmeɣ belli كان يغزو، كان يغزو الفقراء. Yessexdam ula d netta tagi akk الخمس لله، le butin de guerre. Ad yezreɛ liman, walakin ileḥḥu, ileḥḥu almi d مغرب الشمس, yeɛni. يزرع الإيمان، ذو القرنين يزرع الإيمان. Mačči s ameẓẓuɣ uɛeẓẓug i yeɣli wawal-agi. ذو القرنين كان يزرع الإيمان في غزواته. إلى أقصى المغرب. وطبعا بالمناسبة نفتح قوس. Tura ilaq ad aɣ-d-tiniḍ a Saɛid Buzidi s teqbaylit, ad aɣ-d-teḥkuḍ anida yufa iṭij, acu n yegduden i d-yemlal akk di tudert-is Dhu Lqarnayn-agi, anida iɣelli yiṭij, ad aɣ-d-teḥkuḍ ɣef temda-nni n waluḍ, tamda n waman n waluḍ yeḥman, anida iɣelli yiṭij, yerna mi ara d-yekker yiṭij, daɣen yettnekkar-d daɣen ɣef yiwen wegdud akkenni, ur nettmeslay, ur nessin ad yemmeslay, ur sɛan cci, ur sɛan ttjur s wacu ara xedmen ixxamen. Yerna ttmeslayen tutlayt ulac wi tt-ifehmen siwa Dhu Lqarnayn. I tura ilaq ad, imi ttafaṣil-agi llan di Leqran, ayen nniḍen ttafaṣil-nni i t-id-nniḍ llina wigad-nni ulac-iten. Ma yella d ttafaṣil-agi nniḍen llan. Tura ilaq, tura limer d lebɣi, timetti taqbaylit a Saɛid Buyezri, ad tettraǧu deg-k ad aɣ-d-teḥkuḍ ɣef ttafaṣil-agi yellan di Leqran. S kra n wayen ara d-yini yiles-ik s taɛrabt, ad aɣ-t-id-yini s teqbaylit, imi taqbaylit ur teḥwaǧeḍ ara ttafasir. Akken ara t-id-tiniḍ, ara t-nefhem. Iṭij jamais iɣab, neqqar kan iɣab, yeɛni. Melmi iɣab yiṭij? Limer ak-isel Muḥemmed, ak-yini amek a Saɛid Buyezri. Nniɣ-awen, aniɣ ggulleɣ, nniɣ-awen-d ad awen-d-izzi s uzagur. Ad ken-yenker, ad awen-d-yini wi ken-ilan, xas ulamma d lɛib. Saɛid Buyezri, asmi ara d-yemlal Muḥemmed, ɣef wayagi d-yenna ɣer taggara-agi, ad as-d-nales i tikkelt nniḍen. Amek a Saɛid Buyezri? مغرب الشمس، يعني إلى أقصى المغرب. إيه. وطبعا بالمناسبة نفتح قوس. إيه. Iṭij jamais iɣab, neqqar kan iɣab, yeɛni. Tura keččini tifeḍ Muḥemmed. Neɣ daɣenni d tazwirt i tesxedmeḍ, axaṭer teẓriḍ d ahdum ameqqran, teẓriḍ amek akken ur t-iqebbel ara wallaɣ. Acu tura txedmeḍ tazwirt belli neẓra yakk belli iṭij ur iɣerreb ara? Amek teẓriḍ iṭij ur iɣerreb ara? Amek Muḥemmed yenna-d iɣerreb, yenna-d iɣelli, izedder di temda n waluḍ, kečč ay d-tiniḍ, ay tessamneḍ belli nekkni yakk neẓra belli iṭij ur iɣerreb ara. Wi d-yennan iṭij ur iɣerreb ara? Wi d-yennan belli le soleil, c'est l'axe di la galaxie deg wayeg nella, d netta akk i yellan di tlemmast, d ayen akk i yellan s idisan-is i d as-itezzin. Ma yella d netta iɛeǧǧer deg umkan-is, itekka ɣef lɛerc-ines, ur yettembiwil ara. D aneɛyabu, ur yesɛi ara iḍarren, iṭij ur yesɛi ara iḍarren, ur yettembiwil ara. Wi d aɣ-d-yennan belli ur yettembiwil ara, belli iṭij d netta i yellan di tlemmast, D ayen i yellan ɣer tama-s, s idisan-is i d as-itezzin, mačči d netta i itezzin i wiyaḍ. Wi d aɣ-d-yennan? D Muḥemmed. Muḥemmed Saɛid Buyzri, mačči akka i d-yeḥka. Yerna teɣriḍ tamacahut ɣef yiles n Muḥemmed ya Aba Dharr. Asmi i yesteqsa Aba Dharr, yenna-yas: ma teẓriḍ ɣur yettruḥu yiṭij? Yenna-yas: siwa kečč akked Ṛebbi i yeẓran, a Mumuḥ. Dɣa iruḥ-d Ǧebril, yewwi-aɣ tamacahut n Dhu Lqernayn. Neɣ tura keččini tifeḍ Muḥemmed, tifeḍ awal n Ṛebbi-agi-inek, neɣ amek? Yerna walit kan awal i yessexdem, neẓra irkelli belli iṭij ur iɣerreb ara. Ur neẓra ara. D Muḥemmed akked Ṛebbi-s i yeẓran, nekni ur neẓra ara a Saɛid Buyzri. بالمناسبة نفتح قوس. Iṭij jamais iɣab, neqqar kan iɣab, yeɛni. Melmi i iɣab yiṭij? الشمس لا تغيب. لا تغيب. Ṣafi, Muḥemmed yenna-d: الشمس تغيب تجري إلى ما استقر لها, am akken i t-id-yenna yura di Lqur'an-agi-inek. Tura keččini, Saɛid Buyzri, بشر، إنما بشر، Saɛid Buyzri, إنما هو بشر. مثلي ومثلك ومثلك. Tura Muḥemmed, ṛṛasul-nni s wacu yumen, a s-yeṭṭef afus ɣer lǧennet, yenna-d belli الشمس تغيب في عين حامية, di temda n waluḍ yeḥman. Saɛid Buyzri yeqqar: لا تغيب. Neẓra yakk لا تغيب, neẓra, yegla-d akk yis-neɣ, i wakken ad ɣ-ikellex belli neẓra yakk لا تغيب. Ma yella d Muḥemmed Saɛid Buyzri akked Ṛebbi-s, nnan-d تغيب.